Amen. Ubese ujonga isithi awuthi ngolo makhelwane isitulo esingenamntu esiphambi kwakho uhlale kuso. Praise God. Esingenamntu nje sikumakhelwane ubese uhlala kuso bese umncumela makhelwane ujonge ebusweni uthi kodwa makhelwane uyimaraka. Amen. Ndiyayazi umakhelwane akayiqhelanga le nto. Ngikamjonge nje kodwa makhelwane umaraka. Hallelujah. Mshayelizani makhelwane. Praise God. Hallelujah. Amen. Ngendlela binethanga hayi namhlanje siphanze sayipostpone elibonga Yesu. Phofu mandithi baphanze bayipostpone. And we had a busy day namhlanje ekseni ndothandazela abafundi eMdantsane. Amen. Ekseni sifukele pha osivu okwebemke ngo5 endlini. Amen. Usivu hayi luhle amagwinya ulethu uhleli pha kwathi bopha iqhiya njengoba ufuna ukuthaqhubekile umnika indaba zakho nangu usivu okwebephuka ngo5. Amen. Amen. Yazi ukuthi akunomi befike amen. Ukuthi sibeze amaflesh abangana ukuthi eleni yakhe apha. Namazi. Amen. Ukuthi kuhlale nabo mfundisi. Amen. Anuyibhuda noma kuyahlelwa itimu usivu umxelele anisikwamna isekuhlaleni. Amen. And umxelele umama ngamazi mama makathanda attend zasenkonzweni yami. Ehalo maxesha kodwa ubetshwaye lokushoma wathi kwathi namxelela uday wabe khona okokoko yaqoba uyadlala umama ngiyazi ukuthi wahlala indlabuke ithi shino khona nyalo mhlaba shaya izandla vangele. Hallelujah. Praise God. Amen. Sikusa kakhulu ngamakhulu thathu yoke in the house basasimsebenzana wazalana. Amen. Hallelujah. I'm saying that is a purpose that amen. That bawutothi ngibawugosa balenkosi. Yeah. That esasifunde sijonge wena. Amen. Hallelujah. Oya uthe ngena wathi ngiqiniseke ihlalo sami usinika ngathi. Hayi bawuthi wathi ihlalo sami awusinika ngamuntu. Amen. Uthe ufika utanikantweni ndathi uyi-elder ugosa suka. Ikhona indawo yakhe uThixo. Amen. Sabula kakhulu that you appreciate bukhona bakho. We are so honored. Amen. We love you in this church. Amen. And we need you. Amen. Hallelujah. Hallelujah. If you don't say the amen. If you visit the hallelujah, amen. Why you come, amen. Hallelujah. Praise God. So specifically, the reason basically Vala inzima sitsala for room 1 olendlela iyenyuka yatyibili kutyuka apha. Amen. Ngaqobe noba indlela ekumanzi ngayo ayiyonyuka. Amen. Because zonke izitulo bezikhona apho beziqeshwe khona bebene memorial service bechuma notishala khona so bakhayirisha izitulo. Amen. Ngoku ndaqomba zonke izitulo 100 yazo siyiweight zizodwa i-3 weight. Sathi kodwa hayi manzo uba iyatyibilika noko abahlali balapha abanondiyeka ntyibilika. Amen. Ngoba babe bema ngabazalwana bendabe nabo. Amen. Esihayi mandikhansilisha mfundisi. SikwaPetro zelo xesha. Sikichikini neswa sebhabhatshu. Yazi abantu xa betya ichikini bangabayedini kucinywa kuyacinywa bangayiime ngusana ngathi bazalwane wathi omnye umfundisi ukutya kuyacinezela umoya. Amen. Look at these numbers. Communities zilizoresponda namhlanje uba bendimamelelani kanze ngoku le mvuzo yethu izokwenzeka apha ngeyiphosakele. Amen. Side siza apha sathi ufako siphanse sayivala fako ndokunini ivala kwaphuphi oledi lakho yakhansilisha kusengoshumela kuyo uyazokhansilisha ngamphathi umama mthekele aseshumela kwamphathi. Amen. Bari kanti uba uThixo evula iminyango akekho ngavali. Amen.
So tonight ifakwe zayo love and hallelujah. We have brought another into this spin, another second to polls, amen. After this service, some joy in a part because miracles were going to take place here. Matimona zophuma bangaphangeli baphangela abagulayo. So to see two langolesithathu abantu babesibe testify, amen. They were serving a God of miracles. Hallelujah. Hallelujah. Amen. So tomorrow we're going to invite more. I'm happy to see the community members. They come in numbers. Balapa in numbers. Hey, I tell you, I'm yo ubashila bana besikolo ukumsha angizive benalo. Sorry, sibona ke inani elikhulu elilapha namhlanje kusentendeni. Amen. Ingoba bazalwane ngumuntu ehlahla shumela eTV so shumela kuSuthu kwaChina maNigeria. Amen. So ulwimi lami seliqela nto accommodate wonke umuntu ningathi ne pride never abangcwele. Amen. Now lapho enkhona bathi bazimfundisi. Hayi mfundisi nditheni uyakumsha ndithi ingxaki umphandle wami ngumXhosa umphakathi ngumlungu. Amen. Siyambulela kuThixo bazalwane. Praise God. We thank for such a great service. Amen. Sister Namhla siphethelwe yona. Amen. Sister Namhla emsohlo bazalwane. So the first time to see she was so powerful. Amen. And to compare man, I didn't pay 120, but we are still again. Hallelujah. Namhlanje ngothi inkonzo ngezinto ethile abeka kususeni kodwa namhlanje ngathi sapha inkonzo yebona le. Hallelujah. Manje ngaka noma ikwenze. Amen. Yabona khona abantu uvuba indumiso yabo izulu ngelo kwesithathu. Kodwa nditsho ndenza umzekelo nje asiwuzabeke izandla basalana. Hallelujah. Amen. So we want to also welcome, amen, abantu bekhulu benkonzo, amen, abakhona apha. Praise God, our elder Tatundweni, amen. We welcome him, bazalwane bonke odade benkonzo, amen. We are here to support this revival, amen. Abantu bango Thomas bakholwa ngokubona. Abantu balapha bebengazuza bayibi empty lented, amen. So ngokuza kwethu come and give support, amen. Nibangele nayinikeza isithima, amen. I know kule ndawo kukude, but uThixo akawalibala amadinga, amen. By coming here, there are trams that are waiting for you. Pa ekhaya posiyakhona, amen. And everyone in the corner in the house was and the committee members, all abantu abasincedile, amen. Abasinikeza indawo basigcina into zethu, amen. Siyazi izinto zincinci, amen. Izinto ezikho ngurhulumente yethu awuyazi uthi usiye passage uyangecala, amen. Phoqo nje siyagezela. Hallelujah. Lapha kumntana ngaqala isofa azangena zophumela ngasefridge ifridge akwazi isofa ashisa izinto nathatha i-treats ethiwa inkono ishiphi lapha treat izekhasi laka bank treat ngoba zingene so ochisa zona imphoqo sifana nohulumente sinayo, amen. Ngoba izinto uthi lela bendini ungene kuseni ngqondo ugileka andiyazi kusisinto bendiwenza njani kodwa uyagileka nje, amen. Kodwa imphoqo yezondlu zincinci, amen. Kodwa ke siyabulela kakhulu bazalwane ngakho konke, amen. Silapha ke sizoqala usiyaqala sibheka phambili until Wednesday, amen. Ngomso again siyangena we have another man of God. Ishumayela Nkosi yami iyashumayela, amen. Izobe lapha tomorrow into mfundisi sisinike directions. Siyeza ngeteam yami apha sinethi siyeza usinike zi-directions, amen. So uzobe lapha and preaching here, amen, bazalwane. Pastor Ntom, and then on Saturday, amen, again I will come here, but on Sunday bazingcwele sobe sikhonze lapha enkonzweni, amen. Silapha ko 50 bana siko 56 yeah, people like 55 almost 56 asihleli siko 56, amen. Sikhona intente xa ulapha enkulu kakhulu, amen. Siphayane ke bazana seyi-temporary structure nje sibekile, amen. Sibhizi ne auditorium esiyoyakha apha kulaa ndawo, amen. Into enzima awuzothi ungene ufuneka uthatha 4 months ungene ngoba indlela ezoba nkulu 4 months, full 4 months okubusenkonzweni indlela ezoba nkulu ngayo, amen.
So siphayana on Sunday so besiphayana, amen. Iprayer ayiqali ngo-10, amen. Yeka le yenziwa ukukhusela xa siprayer ngo-10 pha. Asiqali service ngo-10, amen. Wena fika uthandaze ngo-9, ngo-10 main service. Sivele abantu benkosi. So besiphayana on Sunday, praise God. And then we'll come back on Monday. Sibe lapha kule ndawo, amen. I'm doing this announcement so that uphuma kwenkonzo sivele sigodu, amen. So on Monday so besilapha, Sister Keben will be preaching here, amen. Hallelujah. Praise God. Amen. She will preach here, and then on Tuesday sinomfuzo unkethe. Amen. On Tuesday umfuzo unkethe uconfirmile last night, amen. Wathi uzobe lapha bangcwele, amen. That's why I can't even announce because bengaka respond ba happy usuku azoza ngalo. Wathi umfundisi benibawula uSaturday, nathi umfundisi ngeke ngoba amsengithathile. Ngacela kudala nginika usuku. Awathi awazi losuku ngena ke mna. Ngamasuku agcwele kushe ku Tuesday. Wathi on Tuesday ngilapha, amen. So futhi ungeke is here on Tuesday, and then uzobe shmele kule ndawo. Praise God. And then Wednesday, amen. We'll make it a point tomorrow. We'll try to print some flyers, amen. Ngenxa yobubhizi bemini asikwazanga uziprinta ngoba abantu abanye abanoyazi bakwenzeka ntoni apha yibona bazalwane, amen. Hallelujah. Xa bona into enabanye bacinga ezifihlo lemomara service ngokufuna sibaxela abantu hayi imvusiselo, amen. We'll send flyers nabahlala abalapha babaxela abantu hayi la nto ipha imvuselelo siyacela nibameme abantu benkosi, amen. Ngoba umangaliso wabulapha, amen. Praise God. Ayizizwe izinto enteke zizofuna ubetha ama-10,000 awuziyoboleka nemali ezalayo, sifuna isiqu sakho thina, amen. And no asirendi le ntende yethu lani basithi si-raise imali yobhatala le ntende phona awuzofuna mali ungaminci and azokuthengisela ne-oil senjwa ithi umuntu awuzofuna mali yakho, ufuna isiqu sakho apho, amen. Sizothandazela wena odinga umthandazo, asifuni imali yakho. Yo ngiyaqala ivantete nje ngishela uJesu uyamangaza le ntende. Hallelujah. Ubona envelope ezihamba around apha ukuthi hayi imangaso kuzophuma ngenvelope siphethe igama lika Yesu khaqha. Alibonge igama lenkosi. So here if uba lemvuselelo kwanzima kwathini, it's not your fault, amen. Amen. Kwanzima kwathini hayi siphelwa imali othi, it's not your fault, amen. When we want you to be here bazalwane, amen. I-gospel esize sezolungisela umonakalo ufikileyo nabatsotsi babeka i-price for ungena endlini ngathi kuzolungisa lamaphara sizophatha ivangeli free of charge. Abantu bathixo bangabhatali befuneka bekhonza uNkulunkulu, amen. The word of God ne-healing sokubeka izandla ngathi sikwazi umntandazo we-300 umntandazo we-300 bangapha wena kuze hayi dawuthi umntandazo ndine-50 rand hayi wosusifiva lo wosusifiva, amen. Amen. Free of charge wonke umuntu ngoba umuntu owenza umqondiso nguJesu, amen bazalwane. So kanishayela uJesu izandla umthambile ka-54, amen. Hallelujah. Praise God. So tomorrow ke iyanaba ke yoba yi-train yoba yi-train sofake enye itulo ibheke pha. So sivala siyothula kugcwele napha, amen. Everyone is welcome. Siyabulela komama bonke abakhona, amen. Osisi obhuti ngehla igama lika Jesu, amen. Cela uthi umuntu esithi ambambe esilevini kanje kancinci uthi uyimaraka nje wena. Hallelujah. Without wasting any time, as I go straight to the word of God, amen. We have a man of God among us, amen. Young man of God, a minister, evangelist, amen. Very humble man of God. He's here. Second, now it will make a second Shumai. I don't know whether are you ready or not. Hallelujah. Can't you call me young lion? Praise God. Amen. He called me lion. Lion waka 14 years. We twin. Amen. They are lion. So that's why you should young lion. Yes, I can buy it. I say young lion. Brother Fago, Shaizanda. I said I'm from Shaizanda. It is a
Praise God. Praise God. Amen. Bangcwele mandithathe ithuba ndibulise ndibulele kumfundisi wami umfundisi Ngqunge Bangcwele. Amen. Usifundisile lo tata Bangcwele, singaphakamani zonke izandla. Hallelujah. Praise God. Siyabulela mfundisi, siyabulela tata ngethuba. Sibulisa otata bonke abangaphakathi endlini, sibulisa utata uNtweni, utata onikhokheleyo, notata bonke ngelihle igama lika Yesu Kristu waseNazaretha. Ndibulise omama bonke abangaphakathi endlini, mama uJaji andimboni Bangcwele. Hallelujah. Nomama bonke ke abangaphakathi siyanibulisa. Ndibulise youth, ndibulise Sunday school ngegama lika Yesu Kristu waseNazaretha. Amen. Bangcwele akukho nto intsha endizawuza nayo. Amen. Utshilo umfundisi wathi asiphethanga oil, asiphethanga amanzi, asiphethanga tyuwa. Hallelujah. Kodwa into esiyiphetheyo sizokhayisa nje ngeemfefe zikaThixo, sizongqina Bangcwele ngamandla okwabalo lukaThixo. Ngangeli xesha ke Bangcwele sizothi mkhulu lo ngakuthi kunalolu sehlabathini. Hallelujah. Egameni lika Yesu Kristu waseNazaretha, yena ufanele ukubongwa, yena ufanele ukudunyiswa, yena ufanele ukuzukiswa, kuba kaloku indim nje ndilapha ibikukwenza kwakhe. Hallelujah. Andizenzanga Bangcwele, ndingomntu ndinguye, ndime apha Bangcwele, ndandisukaphi ibikukwenza kukaThixo. Hallelujah. Bangcwele andifuna uthetha kwam ukuthetha. Amen. Phambi kwam Bangcwele incwadi yeBhayibhile. Amen. Umfundisi bekhe wathetha kulaa mvuselelo. Amen. Wathi xana sithetha Bangcwele funeka sithethe abantu kwenzela uba bakholwe. Amen. Kwaloku kuthiwa ukholwa luza ngokuva. Amen. Kodwa ke Bangcwele eneneni nasenyanisweni. Amen. Uye wathetha ngokholo Sister KB, wathi ibelief. Amen. Wathetha ngebelief. Wathi xa ithetha ngebelief Bangcwele wathi asikwazi ungabelief. Amen. Kuba siyazibona imiqondiso kuthiwa ingumqondiso into yokuba sibe lapha, ingumqondiso kwale mba sibone ilanga lime phaa phezulu, sibone inyanga, sibone inkwenkwezi, zingetheni zime phaa zingade ziwe. Ingumqondiso lonke wobukhona bomdali, wobukhona bemnini into zonke, egameni lika Yesu Kristu waseNazaretha. Bangcwele nditshilo ngathi incwadi yeBhayibhile le phambi kwam Bangcwele. Amen. Incwadi yeBhayibhile kuthiwa it have 66 books. Zincwadi ziyi-66 ezibhalwe apha. Amen. Kuthiwa i-author yayo nguYesu. Amen. uYesu uyibhala le ncwadi esebenzisa abantu abafundi ezantsi emhlabeni. Amen. Xa unoyijonga iBhayibhile, amen, nam ndandikade ndiyonqena, ndaqonda abo bantu bebebhala i-patience yale nto bayithathaphi, bayibhala beqhutywa ngumoya kaThixo. Amen. So yiyo loo nto ke Bangcwele sizawufunda apha eBhayibhileni. Kuthiwa I have 66 books iBhayibhile lena. Amen. Incwadi zokuqala zibhalwa nguMoses. Amen. Eziyi-5, incwadi yeGenesis, iDeuteronomy, incwadi yeNumeri. Amen. Zibhalwa nguMoses. Sigqithe Bangcwele kukho uTestament entsha neTestament endala. Phakathi kwazo kuthiwa kukho i-blank page phayana. Amen. Kuthiwa la blank page kuthiwa ise-400 years uThixo ethule phayana. Amen. Kodwa ke Bangcwele apho siya khona xa sityhila phayana kubekho incwadi kaMateyu, uLuka, uMarko, kubekho uYohane. Amen. Kuthiwa ziincwadi zevangeli eziyana. Hallelujah. Azaa ncwadi zevangeli Bangcwele zibhala ngobomi bukaYesu. Amen. Ubomi bukaYesu ezantsi emhlabeni. Amen. Kuthiwa uba uMateyu ebebhala eme kweli cala ebhala ngalo Yesu. Hallelujah. Yena uYohane ume kweli cala ubhala ngalo Yesu. Hallelujah. noMarko ngapha ukhona, uLuka ukhona Bangcwele. Apho siyakhona ke Bangcwele siya kwincwadi kaYohane. Hallelujah. Incwadi kaYohane chapter 1
Hallelujah. Bangcwele uYohane lona ubhala lencwadi. uYohane indlela awaza ngayo emhlabeni. Amen. Kaloku uThixo wasazi singekabunjwa kwasesizalweni somama bethu. Wasonyula ukuba sengabashumayeli kwinhlanga. Amen. Nangeli xesha ke bangcwele sizothetha ngoYohane apha. uYohane ubhala lencwadi ngoYesu. Ebhala Sister KB ubhala his gift. Hallelujah. Uthiwa ubhala ebuthixweni bakhe. Amen. Ubhala ngoYesu esebuthixweni bakhe. Amen. uYohane lona kuthiwa uzalwa nguElizabeth. uElizabeth kuthiwa wayezalwa ngumfundisi ngumbingeleli. Amen. Utata kaElizabeth utamkhulu kaYohane wayengumbingeleli. Amen. Yena uElizabeth lo umama kaYohane wendela kumfundisi. Amen. So yena uthe ezalwa ngumfundisi wondela konye umbingeleli. Amen. Egameni lenkosi Yesu kuthiwa babehleli besenza njengomyalelo kaThixo. Amen. Yayingabantu abebehleli besecebeni likaThixo. Amen. Besenza intando kaThixo bengcwele phambi kobuso bukaThixo. Amen. Kuthiwa ke njengesiqhelo ke utata uZakaria utata ozala uYohane wayesiya endlini kaThixo. Amen. Eyokwenza amadini njengesiqhelo njengesiqhelo endlini kaThixo. Kuthiwa phayana wangena kwingcwele yengcwele ngapha kwekhuselo. Amen. Kuthiwa wadibana nengelosi yamxelela yathi unkosikazi wakho uElizabeth uyawukuzala. Amen. Kuthiwa uElizabeth uyakuzala kuba kaloku uElizabeth lona kuthiwa wayemdala bantu. Elizabeth wayemdala. Elizabeth wayengazali. Amen. Ngoko ke bangcwele wathi uZakaria wokuyiva leba uthi njani ba umfazi wami emdala kangaka uyawuphinda azale umntana. Amen. Wathi ingelosi efondini mna ndinguGabriel oma phambi kwetrone kaThixo omkhulu. Mna ndima phambi komnini into zonke, ndima phambi kwembangi yobomi ndithethe naye. Le nto ndikuxelela yona ngoku kuba uyikholwa uyawuvale kumlomo. Ngoko nangoko kuthiwa waphuma uZakaria phayana kuthiwa hey uZakaria ubone lo akakwazi uthetha. Hallelujah. Kodwa ubone ingelosi wanqwala wathi ewe. Hallelujah. Bangcwele apho wathi wakwazi uthetha. Amen. Ekubeni ezelwe uYohane lona bangcwele kuthiwa wakwazi ukuthetha. Amen. uZakaria lonwabuluka ilwimi lakhe wagcwala ngumoya. Into wayithethayo phayana wathi ndiyabulela Thixo ngokuba uthe wandinika unyana owakuba yingawula mbethe yoThixo omkhuluzayo. Amen. Laa nto wayeyithetha phayana uZakaria wayengathethi ukuthetha, wayegcwele ngumoya kaThixo. Amen. Bangcwele uYohane uyibhala le ncwadi egcwele ngumoya kaThixo. Amen. Sizawufunda incwadi kaYohane chapter 1 verse 1. Amen. Ithi apha kum ekuqalekeni kungekadalwa wayesele ekho ulizwi. Ulizwi lo wayekunye noThixo naye ngokwakhe enguThixo. Amen. Kuthiwa ulizwi lona wayekunye noThixo naye ngokwakhe enguThixo. Amen. Ndiyayithanda phayana kwincwadi kandikhoyo bawuJoni. Amen. Zawucela nje undifundele isihloko sayo nje la chapter incwadi kaYohane chapter 1 ufunde nje isihloko bhuti wami. Amen. Ifunde ke hluku ithi ulizwi waba ngumuntu. Amen. Enkosi sinazi iBhayibhile bangcwele. Uyifundile kwakho iBhayibhile bangcwele. Kuthiwe kufuneka sibe neBhayibhile bangcwele. Amen. Kufuneka sibe neziBhayibhile xa nasiza enkonzweni kaThixo. Kuthiwa apha isihloko ulizwi waba ngumuntu. Amen. Ichopha kundikho waba inyama kule yakho iBhayibhile. Amen. English kuthiwa the word became the flesh. Amen. Bangcwele apha
ithe le ndaba esiyifunda kuqala ithi ekuqalekeni kungekadalwa, amen, wayesele ekho ulizwi, yaye ulizwi lona wayekunye noThixo, yaye ulizwi ngokwakhe enguye uThixo, amen. Cacile bangcwele, kuthiwa ulizwi lo wayenguThixo, amen. Sithi hloko ulizwi waba ngumuntu, amen. Icacile bangcwele, ulizwi nguThixo, ulizwi waba ngumuntu. Ngamanye amazwi kwa-mathematics kuthiwa siya-substitute, amen. Endaweni kalizwi sizawubeka uThixo. Kaloku ithi iBhayibhile ithi ulizwi wayenguThixo, amen. So endaweni kalizwi sizawubeka bani? uThixo, amen. Asasihloko kongoku xana sisiva kahle, amen. Sithini? Ulizwi waba ngumuntu. So uThixo waba ngumuntu. Bangcwele sizoqhayisa njengemfefe zikaThixo nam sizokungqina amandla elizwi kaThixo, amen. Kuthiwa ulizwi lona waba nguThixo. Uthi verse 3, izinto zonke zadalwa ngaye, ngaphandle kwakhe akubakhangakho nto idaliweyo indalo yonke, amen. Ngubani lona sithetha ngaye bangcwele? Ngubani lona sithetha ngaye bangcwele? Uthi phaa kuverse 10, wafika ke yena ehlabathini kanti nangona ihlabathi labakho ngaye nje alimqondayo. Haleluya. Wayelapha ezantsi emhlabeni kodwa abantu zange bamqonde. Haleluya. Bangcwele sibalekile, amen. Cacile le nto ba sithetha ngabani apha? Sithetha ngoYesu, amen. uYesu umele ukubongwa, umele ukudunyiswa kuba nguye umdali, nguye umnini into zonke, nguye oyimbangi yobomi, amen. Namhlanje ke bangcwele siyatsho phaa kwincwadi yabaseKolose chapter 2 iverse 8 yotsho ku9, amen. Ithi lumkani kungabikho bani unilukuhlayo ngayo intandabulumko, amen. Nangokweziqalelo zehlabathi nangokwezithethe zabantu, kungengoku kaKristu, ngokuba kuhleli kuye konke ukuzaliseka koThixo ngokwenyama. Haleluya. Apha sizothetha ngoYesu onguThixo. Haleluya. Apha sizothetha ngoYesu omakadunyiswe, amen. Kaloku ewe kusivile kuthethwa, amen, kuthiwa uThixo baninzi, uThixo bathathu, amen. uThixo nguye yedwa, amen. Ngulowa wayekho kwincwadi ye-Exodus, amen. Simvile uThixo ethetha noMoses phayana kwintaba yeSinayi, amen. Incwadi ye-Exodus chapter 20, amen. Uthi phayana xana uthi mna ndinguYehova uThixo wakho, amen, owakukhulula elizweni laseYiphuta, amen, uze ungabi nathixo wumbi ngaphandle kwam. Haleluya. Umnye noThixo sithetha ngayo ngulowa wayekho kwasekuqalekeni. Haleluya. Ebekhona izolo nanamhlanje usenguThixo. Singaze sibe nothixo wumbi ngaphandle kwakhe. Haleluya. Bangcwele uthi ndinguYehova uThixo wakho owakukhulula elizweni laseYiphuta, amen. Bangcwele zininzi izinto uThixo athe wasenzela zona, amen. Kodwa uyithetha le nto uYesu uThixo esazi ukuba aba bantu aba bazawuhamba, amen. Kuba kaloku iBhayibhile lena kuthiwa ayifani neDaily Dispatch. iDaily Dispatch ifunda into ebisenzeka izolo namhlanje uba hayi into yayizolo ibisenzeka what. So ithetha ngepast, iBhayibhile ithetha ngefuture. uThixo uyithetha laa nto eyazi kuMoses ukuba apha endleleni aba bantu aba bazawuphinda bathini, balahleke, bafuna ukhonza izithixo zalapha ehlabathini, amen. Ithi lumkani kungabikho bani unithimbayo ngayo intandabulumko, nangokwezithethe zabantu, nangokweziqalelo zehlabathi, amen. Phayana kwincwadi ye-Exodus, amen, incwadi ye-Exodus 13, amen. Into beyenza ke phayana, amen, abenabe bekhonza uThixo, amen. Kwa indlela lena uThixo wabakhulula ngayo elizweni laseYiphuta, amen. Kuthiwa phayana uThixo wathetha noMoses, amen, noAaroni, amen. Wathi bana makaxelele amaSirayeli, amen, ukuba
uzabakhulula. Amen. Ngoko ke mabaxhele ixhwane. Amen. Baxhele ibhokhwe. Amen. Phaa kwiTestamente endala babezixhela ibhokhwe. Baxhela ibhokhwe kuphalala igazi. Amen. Wathi igazi lazabhokhwe zeniziqale eminyangweni nasemigubasini yezindlu zenu. Amen. Mna ndiyawukunibona izindlu zamaSirayeli ngegazi, ndiyawukudlula. Haleluya. Indlela leyana uThixo wayesebenzisela ngayo ukuba ahlangule abantu bakhe. Amen. Phayana kule ncwadi lena besifunda kuyo, incwadi yabaseKolose. Amen. Ithi phayana isihloko sakhe, ubomi obugqibeleleyo noKristu. Amen. So ususela phayana ngalanyaka uThixo wayebakhulula ngawo amaSirayeli. Amen. Behleli eyiphutha iminyaka engango-430 years. Kuthiwa yayiminyaka yayingama-430 behleli elizweni lobukhoboka. Amen. Kodwa uThixo wathetha noMoses. Amen. Laa Thixo weTestamente endala, laa Yehova lowa. Haleluya. Apha kwincwadi yabaseKolose 2 verse 8 kuthiwa masingakhonzi omnye uThixo but masikhonzeni uYesu yedwa. Amen. Phayana kuthiwa bawaqaba ke imigubasi, baqaba neefestile zabo. Amen. Baqaba igazi likaYesu. Wathi inantsika lena, inyama lena zeke ithini ningayipheki zeke niyoje. Haleluya. Bayoja ke inyama ngobusuku. Amen. Wathi baba emzini bangaphi bathathu okanye bane abanokwazi ukugqiba ngoku ixhwane eli ibhokhwe. So mabadibane nomakhelwane wabo benze elidini kuThixo, baqabe imigubasi bakhe. Wehla uThixo. Amen. Kuthiwa kwasa onyana abangamazibulo kwamaJuda. Amen. Babeswelekile. Wonke umzi waseJiphutha waswelekelwa ngonyana bonke. Kulapho khona bayiqonda ukuba lo Thixo wamaSirayeli mkhulu, lo Thixo ungakuthi kunalona usehlabathini. Haleluya. Namhlanje ke bangcwele ithi apha ubomi obugqibeleleyo noKristu. Amen. So wayezama ubakhulula abantu bakhe uThixo phayana. Amen. Wathi kubakhulula baqonda amaSirayeli ukuba okay, sibonile kuba umkhulu uThixo kaIsrayeli, masimkhulule uIsrayeli. Bamkhulula kuIsrayeli bahamba. Amen. Kuthiwa kongoku phambili kuchapter 13. Amen. Uverse ngu-21. Amen. Phayana siyaphinda siyambona kwalo Thixo uyi-1. Amen. Sibona kwalo Thixo umnye. Ithi incwadi yeBhayibhile emini uThixo wayengumqulu welifu, ebusuku wayesisithatha somlilo, ekhapha abantu bakhe, ebahlangula. Amen. Bangapha baThixo. Amen. Kuthiwa in the theophanies uThixo wakhe wangumqulu welifu. Amen. Xa kuthethwa nge-theophanies, mfundisi wami, kuthethwa nge-manifestation of God into small things. Apho khona simbona uThixo emanifesta. Amen. Esisithatha somlilo ebusuku. Haleluya. Ehamba nama-Israyeli. Haleluya. Ebakhulula eJiphutha. Amen. Uthi kaloku xa ethethayo. Haleluya. Uthi xa ethethayo kwakukho, uthi wayeyazi uThixo ukuba ikhona i-shortcut. Khona i-shortcut enqumla kumhlaba wamaFilistiya. Kodwa yena njengoThixo waqonda andizundihambisa nge-shortcut. Amen. Wathi uThixo andizundihambisa nge-shortcut. Kutheni nje le cawa kungakhiwa mention ngoku simbone lo Thixo wala cawa? Kutheni bengane hayi uThixo akahambi nge-shortcut. Thixo uhamba ngendlela yakhe, ungundlela zaziwa. Haleluya. Ewe bangcwele uthi wayeyazi kuba bakhe aba bantu aba. Ndaveske into yabanqumisa kumhlaba wamaFilistiya bayofika kule ndababheka kuyo. Bazaqonda incinci mos le ndlela ibheka eJiphutha.
bakhumbule izonka zaseJiputha baqonde masibuyeleni eJiputha. Haleluya. Nakulo meko kuyo uThixo uyayazi ukuba ekuhambisa ngalendlela inje usafuna ukubonisa imiqondiso, usafuna ukubonisa imimangaliso. Kaloku lo Thixo wethu unakho. Haleluya. Lo Thixo unguThixo ongaxakwanto. Haleluya. UThixo wethu is able. Kaxakwana lo Thixo bangcwele. Sithi our God is able to enable the unenabled because he is an able God. Hallelujah. UThixo nakho bangcwele. Praise God. Bangcwele simbonile uThixo bangcwele basindisa abantu bakhe. Praise God. Ewe waza ngokwakhe ezantsi emhlabeni. Usengula Thixo wakhe wasisithatha somlilo. Sengula Thixo i-1 lo wayedala kuthiwa kubakhanga kube khonto idaliweyo. Zonke izinto zadalwa ngaye. Praise God. Isengula Thixo ngumdali lona sithetha ngaye bangcwele. Amen. Uthi zeke ningalukuhlwa zizinto zalomhlaba nangokuzithethe zabantu. Kungenguko kaKristu ngokuba apha kuKristu kuhleli kuye konke ukuzaliseka kwaThixo ngokwenyama. Haleluya. Simbonile bangcwele uYesu ezantsi emhlabeni ebaphilisa abantu bakhe. Haleluya. Kuthiwa kwakukho indoda eyakhe yahlala ecam kwechibi leBethesda. Amen. Kuthiwa le ndoda yahlele ecam kwechibi lena. Kuthiwa yayiminyaka 40 years ihleli phaa isisiqhwala le ndoda. Amen. Ihleli nabo bonke abanye abantu. Amen. Kodwa kwafika uYesu. Le ndoda yona yayilinde njengesiqhelo ilinde isithunywa sizawufika sizamazamisa amanzi. Yona ilinde njengesiqhelo kodwa kwafika uMadida, kwafika undlela zaziwa. Wafika uYesu kule ndoda. Haleluya. Uthiwa le ndoda yona wabuziwe siba kutheni uhleli apha nje. Amen. Yale ndoda hayi ndihleli apha ndilinde ingelosi ezawufika izamazamisela amanzi ndingene. Amen. Kodwa ke usenjena wathi hayi kaloku andinamntu wokundiphakamisa ndingene emanzini angazawuzanyazanyiswa. Amen. Kodwa kwafika umntu. Lo mntu lona kuthiwa uYesu une-dual nature. Amen. Une-dual nature uYesu. He's 100% man. He's 100% God. Yiyo loo nto bangamqondi bathi unguThixo unyana, unguThixo uYesu. Hayi bangcwele, ungula Thixo i-1. Nguloya wayekho lo Thixo. Ungundlela zaziwa ngeke nimqonde. Kuthiwa nokuba ningacinga nokuphela ukucinga uqonda uba lo Thixo yona wayesukaphi. Praise God. Kuthiwa ungabhlasta ingqondo. Kuba ungabhlasta ingqondo kaloku lo Thixo yona unguThixo ongaxakwanto. Wathi umfundisi wam xa ethethayo ngenye imini wathi hayi akaxakwanto nyhani. UThixo ungaThixo uvesi athi igwinya. Intlama i-east netyiwa igwinya lizadenza ngokulokwalo. Haleluya. Ithi le ndoda xa ithethayo kuYesu andinamntu. Praise God. Andinamntu ozandithatha ngenise apha. Haleluya. Kodwa waveske wathi uThixo ngokwakhe wathi phakamthatha iphupho lakho uhambe. Ungathi kunjalo bangcwele. Haleluya. Hayi. Asimenzi mkhulu. Asimenzi umkhulu. Sibabazi ubukhulu bakhe. Haleluya. Ungothixo ungaxakwanto bangcwele. Amen. Wathi mayiphakame le ndoda thatha iphupho lakho uhambe. Praise God. Kuthiwa amaJuda bangcwele aqonde efondini thathaphi igunya lokwenza le nto uyenzileyo. Kuba kaloku kungumhla wesabatha namhlanje. Ngumhla wesabatha uyenza ngabuni le nto uyenzileyo. Praise God. Wathi uYesu xa ethethayo bangcwele. Amen. Uthi phayana kwaphambi ko-Abraham ndandisele ndikho. Amen. Xa ethetha nabo amen uthi kaloku wena
okagqibile 30 years umazelaphi wena uAbraham. Amen. Wathi uYesu ndimxelela engekabikho uAbraham, mina ndinguye endinguye. Haleluya. Ngulathi kuyi-one losithetha ngaye, ngulowa wakhe wavela uMoses ehamba no kuthiwa wayeseMidiyani apho uMoses caba wayelobolelwe khona, elobolelwe wayehamba no my God, kuthiwa wayehamba notata womkakhe. Amen. Wayehamba notata Zala, ndifuna la gama. Wayehamba notata Zala, utata Zala kuthiwa wayehambela phambili yena ngexesha. uMoses uthe chu apha emva kwegusha ezi zikatata Zala. Amen. Kuthiwa xa egqitha kuntaba yeHorobhe, amen, kuthiwa wabona isithatha somlilo. Amen. Wabona ityholo lisitha. Amen. Lingadeli wabona man makhe ndisondele kwenzeka ntoni kweli tyholo. Amen. Waxa isondelayo kwathiwa Moses, khulula iimbadada zakho kuba xa kuhamba kuyingcwele. Haleluya. Uthi Moses xa iphendulayo, hayi, ungubani na Nkosi? Haleluya. Wathi uYesu, wathi uThixo ephendulayo, ndinguye. Amen. Wena Moses ndizawusebenzisa wena ukuba uhambe khulula abantu bam. Praise God. Kulapho uThixo wayethetha lo mazwi noMoses. Amen. Ethetha noMoses ukuba makahambe khulula abantu bakhe. Amen. uIsaya ukhe wayingqina ke le nto bangcwele. Amen. Ncwadi Isaiah chapter 43. Amen. Chapter 43 verse 10. Hallelujah. Masikhe siyityhileni nina ziBhayibhile mas. Ncwadi Isaiah chapter 43 verse 10. My God. Ndiyayithanda pha kumndikhoyo kube yami iBhayibhile ixothela ngoThixo uthi ungudikhoyo kubukhona ezindaweni zonke ngamaxesha onke. Amen. Ithi kule yami iBhayibhile, ke nina ningamangqina am, utsho undikhoyo, izicaka zam endazanyulalayo, ukuze nindazi nikholose ngam, niqonde ukuba ndinguye endinguye. Haleluya. Ngaphambi kwam akukhange kubekho Thixo, ewe yaye engasoze abekho. Mna ndim undikhoyo, ndim ndedwa ohlangulayo. Ithi mna andingoThixo wasemzini kuni, kaloku ndaxela, ndahlangula, ndavakalisa. Nina ngokwenu ningamangqina am, ukuba ndinguThixo utsho undikhoyo. Amen. Apha bangcwele sizongqina. Apha bangcwele sizongqina ngalo Thixo ukuba lo Thixo mnye lona. Uthi xa ethethayo uYesu apha kule ndawo besifunda kuyo phaa kwincwadi yezenzo. Amen. Edibene nale ndoda. Amen. Xana aba bantu basamayuda bembuza uba eli gunya ulithathaphi, xa behlehla nayo phaa kuthiwa kaloku xa ethetha nabo bacacisela. Amen. Uthiwa hayi, wena ungena 30 years, eli gunya ulithatha ungeyabi na 50 years, igunya ulithathaphi eli? Wathi uYesu xa ebebona, mna ndinguye endinguye, isengu laThixo ungundikhoyo, lowa wayekhona, lo usekhona nanamhlanje, laa Thixo kaIsaya athetha ngayo, usonini nanini, uThixo oligorha. Ude athi uIsaya xa ethethayo kwincwadi kaIsaya chapter 6 verse 9. Amen. Chapter 9 verse 6. Chapter 9 verse 6. Amen. Ithi okwazifunda kuya kwiBhayibhile. Andifuna uthetha into zam apha, ndifuna lelo siyithethayo sihambeni sonke. Ngokuba sizalelwe umntwana, sinikiwe unyana, ukuthethela kusesixhantini sakhe.
igama lakhe kuthiwa ngummangaliso, ngumcebisi, nguThixo oligorha, ngusonini nanini, ngumthetheleli woxolo, ukuba kwade ukuthethelela oko kubekho uxolo olungenakuphela exolweni kaDavide. Amen. Kuthiwa umntwana simzalelwe, kuthiwa unyana simnikiwe, kwawuthiwa nguThixo oligorha, usonini nanini, umxolelanisi, umncedi, umcebisi. Amen. Balo kuthethwa ngaye apha. U-Isaya uthetha ngoYesu wangcwele. Amen. U-Isaya uprofeta ngoYesu. Amen. Ngokuza kukanyana. Amen. Namhlanje ke bangcwele sizongqina ukuba bangapha baThixo mnye lo Thixo. Amen. Ngulowa u-Isaya athetha ngayo. Ithi andithi na kaloku thina sizalelwe umntwana, kaloku thina siliziwe ngonyana, nguye ke oya kukhulula, ke yena wothiwa igama lakhe kuthiwa ngumcebisi, omangalisayo, uThixo oligorha, usonini nanini, ithwane loxolo. Amen. Ngulonyana sithetha ngaye apha. Amen. Ngulonyana sithetha ngaye apha bangcwele. Ide ithi phaa kwincwadi kaTimoti yokuqala ichapter 2 iverse 5. Amen. Ithi bangasindiswa bonke abantu bafikelele ekuyazini inyaniso okokuba mnye uThixo. Amen. Apha bangcwele sizokwazisa ngamandla egama likaYesu. Amen. Sizawubaleka siye phaa kwincwadi yezenzo bangcwele. Simvezile lo Thixo kula angle ye-belief. Kula angle ye-belief asikwazi ungakholwa ke ukuba lo Thixo unguye umnye uyi-one. Amen. Ngoku ke bangcwele sizaya kukholo. Xa sithetha ngokholo sithetha nge-belief. Ngoku sisathetha ngokholo sithetha nge-faith ngoku. Amen. Sithetha nge-faith ngoku. Incwadi yezenzo chapter 4. Chapter 4 iverse 11 uyotsho ku 11 and 12. Hallelujah. Bangcwele kuthiwa xa kufikwa incwadi yezenzo chapter 4 iverse 12. 11 no 12. Amen. Uthi apha lo Yesu ngulo zithi izibhalo xa zithetha ngaye, ilitye enalidelayo nina bakhe loba lelona litye lesiseko, usindise lufumaneka ngaye kuphela, kuba akukho wumbi emhlabeni ogama uThixo alinike uluntu esingasindiswa ngalo. Amen. Bangcwele sizothetha ngokholo apha. Amen. Kuthiwa lo Yesu ngulona zithi izibhalo ilitye enalidelayo. Amen. Phaa kwincwadi kaYohane chapter 1 verse 10. Amen. Ithi waba sehlabathini kodwa ihlabathi zange limazi. Amen. Lo Yesu sithetha ngaye bangcwele. Amen. Asifika kwincwadi yezenzo mfundisi wami ndiye ndayiqaphela balinene eli lithi bana bekufanele uba le ncwadi zizenzo zoYesu ovukileyo. Amen. Ndayiqaphela uba apha kule ncwadi uYesu uye wabathembisa ngoxa iqala ichapter wathi mabalinde eJerusalem baza kwambathiswa amandla akuba umoya engcwele athe wehla phezu kwabo bahambe bengqina. Amen. Le ndawo ifundwa apha ngunantsi kaloku nguPetros lona ethetha phambi kwebhunga. Amen. uPetros uxelela aba bantu ngalo Yesu. Amen. Emveni kokuba uPetros aye waphilisa isiphala esasihleli enantsikeni phambi kwetempile kaThixo. Amen. Kuthiwa phayana chapter 3 iverse
u6. Amen. Thetha kwincwadi yezenzo zoYesu ovukileyo. Uthi apha uverse 6, uthe uPetros, imali andinayo, kodwa ndiza kukunika into endinayo. Egameni likaYesu Kristu waseNazaretha ndithi kuwe, phakama uhambe. Haleluya. Kuthiwa ngoko nangoko bangcwele, laa ndoda yaphakama yaxhuma-xhuma, yajayiva, yapantsula, yamdumisa uThixo, yabonwa ngabantu bonke. Uba man, ayiyo laa ndoda ibihleli phale ecam kwetempile kaThixo. Kuthiwa ke kwafika ke ifraternal, mfundisi wami, afika i-City Fathers, zabuza uba efandini eligunya ulithatha phi eligunya. Uthi xa ethethayo uPetros ephendula phambi makhe siqale phaa uverse 6. Amen. Aba bantu wayethetha nabo uPetros, ithi yayingo-Anasi, umbingeleli omkhulu, noKayafa, noYohane, no-Alexandre, kwanabanye bendlu yombingeleli omkhulu ababelapho. Amen. Babamisa phambi kwabo abathunywa, bababuza bathi, niyenze kanjani le nto? Gunyalini eni nilalo? Ligama likabani eli nesebenze ngalo? uPetros ezele ngumoya oyingcwele waphendula wathi, ziphatha mandla nani badala, xa namhlanje nisixoxisa ngesenzo esihle sokuphakamiswa komntu osisiqhwala, nina MaIsrayeli ewonke, yazini le nto ke okuba uphile ngenxa yegunya legama likaYesu Kristu. Amen. Apha sifunda kwincwadi yezenzo zoYesu ovukileyo. Amen. uYesu lona uthethwa nguPetros ungqina ngoYesu. Amen. Kuba uYesu wayetshilo kubo wathi, niyakuba ngamangqina am. Uqala eJerusalem, uhamba kulo lonke lakwaSamariya, kude kuyotsho ekupheleni komhlaba. Apha phambi kwebhunga uPetros uyabaphendula ukuba sisebenzise igunya lamandla kaYesu. Amen. Akukho thixo umbi usindiso esingalifumana ngaye, likuYesu. Amen. Lilo lodwa igama esingasinda ngalo. Amen. Mandinixelele le nto, uba anikholelwa le nto yokuba uYesu kukho amandla egameni likaYesu. Ithi incwadi yeBhayibhile, incwadi zikaYakobi chapter 2 verse 19, nogqithwa ngamadimoni. Akuthiwa mna, hayi akuthiwa mna bangcwele. Uthi incwadi kaYakobi verse 9 ithi amadimoni ayalazi igama likaYesu Kristu waseNazaretha, angcangcazele oyike. Haleluya. Sikhe sayibona lo mqondiso sithethwa apha. Amen. Makhe siyifunde bangcwele le ncwadi, ingabi ngathi ndithethe kwam ukuthetha manje. Ncwadi kaYakobi chapter 2 iverse 19. Ithi ewe unalo ukholo ngokwaneleyo, nangokude ukholwe ukuba uThixo yaye mnye. Amen. Isathi mnye uThixo, uyalungisa kuye loo nto. Kodwa ke needimoni zinalo ukholo olukwanjalo, phofu lude luzikwanyise njalo nje. Amen. Kuthiwa ke needimoni, amen, ziyamazi, amen, uThixo lona ukuba mnye. Amen. Zithi idimoni ziyamazi ukuba uThixo mnye. Amen. Ndithe xa ndithetha nathi ukuba ukholwa ukuba uYesu uThixo. Amen. Phaa ekuqaleni xa iqalayo le chapter uverse 1 uthini? Ithi, mawethu, njengokuba nikholwa kuYesu Kristu inkosi yethu, enobungangamsha, ninomkhethe kodwa nina. Amen. Apha kuthethwa ngokholo loThixo umnye. Amen. Uverse 1 ucacile phayana. Hallelujah. Praise God. Yeah.
uverse 1 ucacile phapha apha kule ndawo sithetha ngoYesu. Amen. Lo Yesu ngulona zithi amadimoni akuliva igama lakhe angcangcazele oyike. Praise God. Ithi pha kuncwadi yabaseFilipi chapter 2 verse 10 ithi onke amadolo ayakugoba egameni lika Yesu Kristu waseNazaretha. Amen. Awagobi nakweliphi na igama, agoba egameni lika Yesu Kristu waseNazaretha. Sikhe sabona obubungqina. Amen. KuFilipi. Amen. Kuthiwa yenguPawulos chapter 19 incwadi yezenzo. Amen. Zenzo zoYesu ovukileyo. Amen. Kuthiwa phayana uPawulos. Praise God. Thixo inceda abangcwele. Andifuna ukuthetha okanye ukuthetha. Kuthiwa phayana kuverse 19. Amen. uPawulos wayesenza iziqwenga. Amen. Ngapha kuthiwa kwa ichefu ezi zikaPawulos wakayibetha abantu ngechefu kuphuma amadimoni. Hallelujah. Kuthiwa oLondroko babethe ingcaka kuPawulos babephilisa abantu. Akuthiwa mna kuthi iBhayibhile. Hallelujah. Kunayo iBhayibhile apha kuwe masiyitshileni bangcwele. Kuthiwa uPawulos wayesenza iziqwenga ngapha eEfese. Kuthiwa oLondroko babethe ingcaka kuPawulos babephilisa abantu. Praise God. Kuthiwa onyana bakaSkeva bangcwele. Kuthiwa bayibona le nto yokuba okay kukwamandla apha kweli gama. Kuthiwa badibana nenye indoda bangcwele. Le ndoda lena kuthiwa yayinamafufunyana. Ndoda yayinedimoni leyana. Kuthiwa kaloku ukuba nikholwa ukuba igama likaYesu libe lisindisayo logqithwa ngamadimoni. Kuthiwa onyana bakaSkeva bayibona le nto kaPawulos baqona okay shoba ukho amandla makhe sisebenze ngalamandla. Kuthiwa badibana nendoda yayinamadimoni phayana. Kuthiwa nabo ke bayibeka izandla bathi hey mfondini siyakuyalela amadimoni ndini ukuba ngegama likaYesu lo usunyelwe nguPawulos sithi kuni hambani kulo mzimba. Praise God. Kuthiwa ngoko nangoko yaphendula amadimoni athi hayi kaloku thina siyamazi uYesu. Kuthetha le ndoda kumanifesta amadimoni le nto bathina siyamazi uYesu. NoPawulos lo nithetha ngaye siyamazi. Hallelujah. Kwongoku nina ningobani? Kuthiwa abantu beqala ukuthi ndwanya amehlo kwangena imayivu. Bethwa ngoko yindoda yayinamafufunyana. Kuthiwa babeyi-7 bethwa indoda yayinamadimoni babaleka. Praise God. Le nto lena bangcwele ayikotshwa. Praise God. Ayikotshwa le nto lena. Zithi izibhalo xa thetha ngayo zithi incwadi kaYohane chapter 15 verse 7 ithi nantoni na ithi xa lisukube lilenza ilizwi likaThixo lihleli ngokomyalelo wakhe. Amen. Niyawucela nantoni na niyenzelwe. Amen. La madoda la avese ayocela ona kanti zithi izibhalo xa nisenza ngokomyalelo kaThixo niyigcina imimiselo yakhe niyawucela nanto. Bona baveske bayocela ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha sithi madimoni phumani. Yiyo loo nto babethwa. Amen. Ayikotshwa levangeli. Amen. Iyamkelwa le nto bangcwele. Nihlale nenze ngokwentando kaThixo. Amen. Kuba singabo bantu singabo besikukwenza kwakhe. Praise God. Ewe bangcwele apha sithetha ngamandla asegameni lamandla. Asegameni likaYesu lamandla. Praise God. Incwadi yezenzo bangcwele chapter 2 chapter 2. Praise God. Ithi praise God. Chapter 2 verse 38. Amen. Ithi apha
Amen. Khanifunde nani. Ungathwanda igqiba leBhayibheli. Kake nifunde. 2:38. Amen. Utheke uPetrose kubo. Uqubani nibhaptizwe nonke ngabanye egameni likaYesu Kristu ukuze nixolelwe izono namkele isipho somoya oyingcwele. Amen. Kuthiwa guqukani ezonweni zenu namke nibhaptizwe egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Amen. Eli gama lisebenzela abanjalo. Amen. Ukuze nixolelwe izono zenu. Amen. Apha le ndawo Petros lothetha lamazwi. Amen. Uthetha nesihlwele. Amen. Isihlwele kuthiwa sababona kuchapter 2 emveni kwesithembiso Yesu wayesithethile. Kaloku uYesu wathi isithembiso kubo wathi xa bethe bahlala eJerusalem bazawukwamkela umoya oyingcwele. Amen. Bangqine. Amen. Emveni koko yenzeka loo nto phaa ngomhla wePentecost. Amen. Kuthiwa yenzeka loo nto wehla umoya oyingcwele phezu kwabo bemxhelomnye besenza ngokwentando kaThixo. Amen. Kuthiwa wabehlela umoya kaThixo. Amen. Ogqiba kwabo abantu abebepha ngaphandle bava ingxolo babona aba bantu babathetha ngelwimi aba bantu benza imimangaliso. Kuthena aba bantu bengathi ababambi nje. Praise God. Bathi hayi no basele mana aba bantu aba. No banxilile aba. Amen. Kuthiwa ngoko nangoko uPetros kuthiwa egcwele ngumoya oyingcwele. Amen. Wasondela kubo aba bantu wathetha nabo. Amen. Kuthiwa ukholo luza ngokuva. Amen. Kuthiwa xa ethethayo uPetros ezele ngumoya oyingcwele kuthiwa wasebenzisa amazwi obulumko. Amen. Xa ethetha nabo kuba zange aveske athethe kuthiwa xa ufika kusihlwele mfundisi awufani naxa ufika kubafundi. Amen. Indlela oya ngayo kusihlwele kuthiwa funeka ubanike inestam. Amen. Xa ubanike inestam kukutya nje okuncinci okuyana abangaziqonda lento inkulu uya kuyo. Amen. Xa uthetha nabafundi. Amen. Funeka ungasumayela kuthethe into ezinkulu kuba bona bayayazi le mfundisi uyithethayo. Amen. So yena uPetros wasebenzisa ubulumko xa ethetha nabo. Amen. Wabaxelela into yokubana hayi akusukuba sinxilile. Thina nesihlwele aba bathi bana hayi banxilile abo. Wathi akusukuba sinxilile nina nicimba fakuba sinxilile kanti lento yenzekayo kuthi yilaa nto yayithethwe ngabashumayeli bokuqala. Wakowuta phayana oYoweli wakowuta oDavide. Amen. Bona bayamazi uDavide phaa kwaJuda bebembonile uDavide. Amen. And futhi bebemthemba uDavide. Yiyo loo nto baveske bakhawuleza bacinga uba hayi unyanisile uPetros xa esikowutela ngaba bantu sibaziyo. Praise God. Ngoko nangoko bona bafaba ithi phaa kuverse 35. Amen. Lo gama undikhoyo akoyisela intshaba. Okay, sure. Amen. Kodwa ke xa sisehla nayo phaa kulaa chapter. Amen. Bona baphele bevuma ukuba hayi man singathini ukuze nathi sibuve obu buncwane nibuvayo. Amen. Wathi xa iphendule wathi guqukani ezonweni zenu nixolelwe nibhaptizwe egameni likaYesu Kristu waseNazaretha nixolelwe izono. So apha bangcwele sizokwazisa amandla egama likaYesu. Amen. Kuba kukhona amandla egameni likaYesu. Praise God. Simbonile uFiliphu. Amen. Phaa kwincwadi yezenzo chapter 8 verse 16 phayana. Amen. uFiliphu kuthiwa wayekhupha amadimoni Efese. Praise God. Kuthiwa ngala xesha ke Jesus kuthiwa wayekhupha amadimoni Efese uFiliphu. Amen. Ngala xesha phaa kuchapter 8 kwakuqala intsutshiso yebandla. Amen. So kwakuthutshiswa ibandla phayana lithutshiswa nguSawule. Amen. Kodwa ke phayana kwakufuneka abantu abazayimela ivangeli. Kuthiwa aba bantu abazimathaya mfundisi amadela kufa abantu abazayimela. Wabaleka uFiliphu waya phi? Waya eEfese. Amen. Afika ke eEfese wayibalisa indlela yabo. Abantu ababemamele bayibona imiqondiso. Abantu beyibona imimangaliso. Kuba kaloku lo Thixo simkhonzayo unguThixo wemimangaliso. Praise God. Bangcwele uverse 16 uthi
Ncwadi yezenzi chapter ngu-8 ivesi ngu-16. Amen. Ithi kuba wayengekabahleli umoya oyingcwele nto nje babebhaptizwe egameni lenkosi uYesu. Amen. Apha bangcwele sizokwazisa amandla egama likaYesu. Amen. Kuthiwa ke phayana xa usehla nayo khona indoda yaphayana eEfese. Amen. Egama layo linguSimoni. Praise God. Kuthiwa le ndoda lena kuthiwa yayinemilingo le ndoda. Amen. Yayisenza imilingo eEfese futhi yayihlonitshiwe phayana eEfese. Amen. Kuthiwa yayihlonitshwe kakhulu le ndoda isenza imilingo, izinto zisenzeka. Amen. Kodwa kwafika uFiliphu lona ebalisa indlela yalamandla kaYesu. Amen. Abantu bayibona imimangaliso. Amen. Ithi phayana uverse 12. Kodwa bathi bakukholwa yintshumayelo kaFiliphu yendaba ezimnandi ezingolawulo lukaThixo oluthwasileyo ngegama likaYesu Kristu, kwabhaptizwa amadoda kwanabafazi. Amen. NoSimoni ke lowo kuthiwa wakholwa abangcwele wabhaptizwa, lwana wayesenza miracles. Amen. Sitshilo bangcwele sathi lento lena ayikotshwa. Amen. Kuthiwa uSimoni ke yena ke wafuna ukuwabhatala la madoda kuba kudala ndihlonitshiwe apha kule ndawo. Amen. Ngoku nina nifike nenye into engaphezulu kwale ndiyiphetheyo. Madoda, ndinganinika malini enzele uba nindithengisele la mandla? Amen. Kuthiwa kaloku bangcwele ayithengiswa lelo xa nithe nabhaptizwa nakholwa naguquka egameni likaYesu Kristu niyakwenza nezingaphezulu kweziya uYesu wayezenza. Praise God. Amen. Bangcwele kuthiwa nayo le ndoda yathini yabhaptizwa, kodwa uYohane uYohane noPetros, amen, noSimon Petros bafika phayana kule ndawo uFiliphu wayeshumayela kuyo. Amen. Kuthiwa bafika bayixelela le ndoda uba mntakwethu le way ayithengiswa ivangeli. Praise God. Bamcela ukuba ivangeli lena ayithengiswa. Amen. Kufuneka thina sibe ngabantu abatheni abathobekileyo abafuna ukwenza intando kaThixo. Amen. Ide ithi phayana kwincwadi yabaseFilipi chapter 2 verse 5. Amen. Yibani nale ngcinga uKristu wayenayo. Amen. Okokuthi ukulingana kwakhe uthe esebuthixweni. Cacile la verse bangcwele. Cacile bangcwele pha kwincwadi yabaseFilipi chapter 2. Praise God. Incwadi yabaseFilipi chapter ngu-5 ivesi ngu-11. Praise God. Kuthiwa yibani nale ngcinga kuni wayenayo kuye uKristu uYesu, yena chapter ngu-5 chapter ngu-2 man sorry chapter ngu-2 verse ngu-5 ithi yibani nale ngcinga kuni wayenayo kuye uKristu uYesu. Lo mzalwane sisomane lo mntu ufuna kanamntu lo mntu qalehayo sentsho ndiyanipruvela ndinibone. Kuthiwa yena waveske wazithoba. Amen. Esebumeni bukaThixo. Ukuthiwa bangcwele yiyo loo nto kuthiwa wamnika igama elingaphezu kwawo onke amagama. Amen. Ithi incwadi yeBhayibhile banoyolo abazithobileyo ngokuba bayakuphakanyiswa bona. Bangcwele sisathi zithobe nibaniyotobeko nihlale emimiselo likaThixo kuba niyawucela nantoni na niyenzelwe. Amen. Ude atsho uYesu pha kwincwadi kaYohane chapter 14 verse 14. Amen. Uthi xana nithe nacela yonke into esube niyicela egameni likaYesu niyawuyenzelwa. Praise God. Alo mazi bangcwele inkosi nisikelele. Ngiyele Thixo. Shine your sizandla once more. Glory to Jesus. Hallelujah. Asike nyako bazalwane. Amen. We are going to close the service. Amen. Amen. Please just begin to pray. Pray everyone. Open your mouth.